Hnub no kuv coj peb tuaj mus haiv kas fes na. Nim no kuv twb txug pem hav kas fes lawm, kuv twb haiv tas lawm. Kuv haiv txug taag xum na. Qhov no, qhov no na, nab tog nab na, tog nab yog kuv haiv thaum 7 teev txhais na, txug 11 teev, 11 teev txhais nkaus mas haiv tau qhov no xwb. Vim tias xyoo no kas fes tsi zoo tab, kas fes kuj tsi zoo kawg thiab tab nws tsi tau xiav taag, ces tshuav ntsuab ntau ntau li, xaiv xaiv xwb de tsi tau. Qhov no thiab ib ntsis ntawm me quav no. Txhob los mus na, qhov no mas yog qhov peb nyob haiv taag ntxhov nruab liaj no. Qhov peb tsi tau haiv teem tshuav tus liaj liaj no, tshuav tus qhov liaj liaj no xwb na. Tsi zoo li no xwb os. Ua no xwb de tsi tau, de xaiv xaiv li xwb, tsi zoo de li. Kwv tij Moob, no yog Xeeb Las na. Cov kas fes no yog ncuav qaub li na, tsi yog peb Moob li os, ncuav qaub li xwb. Ncuav qaub yeej txawj ua noj ntau tshaj peb Moob lawm xwb. Koj saib puab cog kas fes tab puab teem cog pob kws keeb xyaw no hab. Pob kws keeb xyaw cov kas fes li no thiab. Pob kws keeb xyaw no mas tau kas fes los tau, pob kws los tau. Cov kas fes no mas puab cog no mas puab tias cog 3 xyoos mam li tau thu no, mam li txi tau txiv no na, cog 3 xyoos mam txi tau txiv no mas. Xyoo no, xyoo no txi txiv na, xyoo no qhov ntawm no txi txiv tej thauj zog na. Cov qhov tsawg tsawg no xwb, peb tuaj de qhov tsawg tsawg no. Hnub no puab coj kuv tuaj de no tsawg tsawg xwb, nyob qhov ntawm ko me ntsis nram ko, tom no, tom ntej hov xwb, tom cov pob kws ko, muab ntxag cov maum kuab ko, ntxag maum kuab ko, yuav qhov no xwb. Qhov no ces qhov tsawg tsawg xwb. Ib pliag puab tes coj peb mus de tod ua no, tab qhov tim kuv mus tau tsi tau tsi paub thiab, cov no tsi tau de na. Kuv coj nej lug xauj qhov no. Nim no kuv kawm taij pab na, peb yog xib fwb taij pab xwb, hnub no tsi muaj tus tuaj thiab kuv tub neeg tuaj xwb. Cov phooj ywg los puab tsi tau, puab tsi tuaj hab puab tuaj los puab tuaj rua lim lub chaw lawm, puab tuaj rua lim lub tsev lawm. Lim tus tsum nyiag ne, kuv tuaj qhov chaw no. Tab sis no puab mus noj su tag txhua kuv ib leeg nyob xwb. Puab tib tawb haiv kas fes nyob tej no na. Kuv coj nej mus xauj seb kas fes zoo li cas na, cov kas fes ntim qe qe taub li xwb os. Ne, zoo li no na. Tsi zoo kawg tab nws tsi tau xiav li. Kas fes, kas fes Xeeb Las na. Hais tias kwv tij, tsi paub tias peb neej Moob nyob pem toj siab xwb, tsi paub ua noj li, niaj hnub ua liaj ua teb, yus ua liaj los teem ua teb thiab, khwv khwv tsi tau xu li. Ua cov qaub los khwv li no xwb los luag yeej tso noj lawm na. Khwv twb yaam xwb twb tso los noj lawm. Vim tias luag yeej khwv ib xyoos no, kuv twb noog puab tias khwv ib xyoos no tus tau tsawg tshaj plaws twb 110 tso xwb no. Tsawg tshaj plaws 110 no. Mas cov ntau mas 110 xov xau xwb, ntau tshaj kas fes tau. Nim no kuv noog puab mas paub tias puas yog puab hais dag hais tiag tab ib kiv kas fes no, ib kiv yog puab muag nyoos no mas ib kiv 7 txheeb na, ho yog muag qhuav ib kiv 30 na. Uas yus tuaj dle no mas ib kiv 2 txheeb xwb, yus dle rau puab na ib kiv 2 txheeb na. Xyov tim puab hais yog dag tab peb tuaj de no mas ib kiv 2 txheeb nkaus na, peb tuaj de no yus de tau npaum twg mas yus tau npaum ntawd xwb. Kwv tij, yus de tau ntau ces yus tau ntau, yus de ob tsawg ces yus ob tsawg xwb na. Tuaj de no muaj ib cov de tau xai xai, luag de tau ntau kawg thiab yus tuaj, ib cov mas tuaj de tau tsawg tsawg xwb vim tias luag de tsis tau ntxawm. Tab sis kuv los kuv de tau tsawg tsawg xwb. Ib hnub de tau ib tog, ib tav su de ib tog nab, tau muaj ib tog nab thiab. Tsis zoo kawg thiab na. Ib tag xyoo tsis zoo tshaj plaws qis taub thiab. Tab tim tsis zoo no mas kwv tij. Nej tsis paub tias peb Hmoob khwv dhau lawm, thaum twg peb ua neej nyob yuav tsum txoj txhiab khwv, yus ua yam twg ua yam ntawd xwb, ua quas los yam luag tej thiaj li muaj nyiaj nrog luag tej thiab. Kuv tuaj ntag tej no pom luag ua noj ua no mas tus txiv xav ua noj li os, xav ua li yam twg yuav yam ntawd xwb. Vim tias kuv nyob pem tsev khwv dhau lawm, txoj xu li los yuav txaus noj xwb, twb tsis txaus noj thiab, tej yim mas tseem txom txom nyem tsis muaj mov noj thiab, twb tsis tau xu tsis tau mov noj. Luag tuaj ua no luag ua ib qho kas fes no xwb, luag tuaj txaus luag noj lawm. Kwv tij, yuav qaub mas, nyias paub yuav qaub mas nyias txaus noj tsis muaj tshaib muaj, peb Hmoob mas ntau ntau yim tshaib plab tsis muaj mov noj. Luag mas ua no xwb txaus noj. Yus niam yus txiv khwv li, puav leej tso yus tuaj kawm ntawv no, yus tuaj tsuas yus txhob nkees nkees thiab yus tsum mus haiv kas fes no. Na, yog no kuv coj peb mus haiv kas fes seb haiv li cas lawm. Khwv tshaj, haiv tsis tau li. Haiv tsis tau kiag na. Peb haiv kiag tsob no na yom. Haiv tsob no kuv haiv tsob me xab, pob tawb haiv na. Haiv tsob no nej xauj seb haiv li cas na, kuv haiv me ntsis xwb nej xauj tias haiv li cas xwb no na. Tiv tsis no lim thiab. Tsis muaj tiv tuav li, tso no xwb na. Paub nej pom tsis pom li thiab. Paub nej pom, nej xauj kuv hais na. Kas fes na, kwv tij, kas fes, kas fes na. Hais li no xwb, hais zoo li no xwb, mas hais li no, no, txog qij hauv qab no ces yeej yog hais quas zog li no tuaj xwb. Hais quas zog li no tuaj xwb, di quas zog ib lub xwb. Yooj yim kiag na, mas deb li no hais tau cas yuav cas xwb, ib hnub li deb tau tab sis, tab sis yus tsum tuaj khwv, tsis khwv ces yeej tsis tau nyiaj. Peb khwv no mas peb ua ib hnub no mas tus twg nquag mas ua ib hnub tau 150 thiab os. Cov nkig nkig mas ib hnub mas hab cov ua txhua xaiv hab mas ua mas ib hnub mas nyiaj tau plaub tsib caug xeeb na, tuaj tau ntau. Ua tib nquag nquag hab ob lub peb hnub yuav txiv noj siav tas tas twb tshuav ib lub ntsuab li mas haiv mas thiaj li tau ntau thiab, mas thiaj li tau 200 rau xau thiab na. Nim no ces tsis txhaj muaj ces peb haiv hnub ces yuav tau 100 ntau xwb. Kuv mas ces puas tau 100, ntshe tau ob txheeb na. Tsis tau nyiaj li, yus ces tam tuaj xis xwb. Tuaj haiv kas fes no kwv tij, nej paub tias haiv kas fes no mas tsum haiv tag tag. Yus haiv mas, qhia nej haiv na, haiv mas haiv cov liab liab no thiab, liab liab li no xwb thiab. Cov daj daj no, cov cuab npau daj, cuab npau daj no, nej pom thiab, cuab daj lub no xwb os. Cov cuab daj no xwb, liab xwb, tsis tau haiv ntau, haiv ib daim xwb os. Haiv li no xwb, qhia nej haiv li no xwb. Yog tias nej tuaj peb mam coj peb mam haiv dua yom. Kwv tij na, khwv tshaj plaws. Ua neej nyob khwv tiag tiag. Tsis paub tias yus ua neej nyob tias yeej khwv li no xwb thiaj tau nyiaj xwb. Ua no xwb, kuv coj nej hais no xwb, ob peb hnub yog leej twg muaj siab tiag nyob tim no khu Xeeb Las no, Taiv Npab no, ho hais txog kuv, yog nrhiav tsis tau hauj lwm hais txog kuv, yog kuv paub chaw no peb ho mus ua thiab na. Ntau ntau tus ua li os, tej kas fes no peb yog CV mas yeej tuaj ua na, ib tuag twb muaj ib co tuaj ua na. Tuaj ua ntau tshaj plaws na kwv tij na. Li no xwb, mam ntsib nej dua kwv tij.